Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀ. Тхо Налнаькъан да, укхаза дийхьа вӀашагӀкхийттад тхо. Е мохк дагабоалаш, е къам дагадоалаш, е мохк бохкалга, тхоаш бохкалга тхоай позици дӀаала хьавӀашагӀкхийттад тхо. Тхо раьза дац, е мохк бохкаш раьза дац тхо. Мохк дӀалуш раьза дац тхо. ХӀана аьлча, тӀехьа 44-й год денз царна Пригородный район дӀа а яьккха, из оагӀув дӀаяккха, дӀадахаш да тхо. ХӀанз оагӀув дӀадийхьа, ер дӀаяккха, даха моттиг йоацаш, вот тӀехьа ховш да. Нагахьа санна депутаташ ба яхаш, тха тайпах бараш, тха гаргало йоаллаш бараш, цига кулг яздаьр тхоцара хаьдда ва. Вий? Тхоца дика во леладер дац, е цох оаха леладер дац. Тхона безац уж, нагахьа санна тхоца царна уж беце. Цхьаькха цхьа хӀама дар са ала безам болаш. Цу ТӀечой Ӏалихан яхачо дийца къамаьл ладийгӀадар аз, Москве постпредство вагӀаш волча. Цо йоах, шун гӀулакх дац гӀалгӀай, йоах, тха лаьттаца. ТӀаккха аз цунга йоах, нагахьа санна хьай тхо, тхоца веце, тхоца лоархӀаш хье веце, тхо ингуш ва со ца яхаш, тха постпредстве Ӏохайна ца вагӀаш, Ӏа вахе, цига Ӏохайна, цигачара хьай постпредстве гӀо хьа безам болча гӀо. Ну, сога хаьттачул тӀехьагӀа, орстхой, гӀалгӀай цхьа вежарий ба, цхьа лаьтта, цхьа территори я. Из территори йохае, из лаьтта дӀалуш тхо раьза дац. Из позици дӀаала аьнна, вӀашагӀкхийттад тхо. Орстхой, гӀалгӀай яхар тахан вӀашагӀкхийтта ши къам оал вай. Общество аьлча, цо гӀазкхий меттала аьлча да. ВӀашагӀкхийтта таханарча дийнахьа дӀаэтта ингуш аьнна язъеш бола латташ нах ба. Вай республике Ингушетия яхаш. Нохчий шоай республике, иштта вӀашагӀкхийтта цхьацца ба дийна, кхыдола къамаш дийна вӀашагӀкхийтта цига. ГӀалгӀай тахан, основной аьлча, керттера дийна ши къам да вӀашагӀкхийтта. ГӀалгӀайи, орстхойи. Нохчий, аз яхача тайпара, шоай къамаш долаш вӀашагӀкхийтта, отдельный шоай территори йолаш, шоай государственность йолаш нах ба. Вай отдельный государственность йолаш Ингушетия вай да. Тахан латтача дийнахьа вай де дезаш дар вот, хӀаране ший доазув, ший территориальная целостность лораяр мара хӀама дац. Тахан из да вай эггара керттера дехар дийна. Вай гӀалгӀай ба яхаш бола наха кӀа дар аз лаьтта дийна. Тахан из хӀама вай барт эгӀа ма бе, вай эгӀа йиш йолаш дац. Вай цхьа къам да. Орстхой, гӀалгӀай вӀашагӀдаха йиш йоацаш, вай къоастаде йиш йоацаш. Тахан вай из вӀашагӀдаха отте дийна хӀама да из. Дийна хӀама хьо кхоадде эттачул тӀехьагӀа цо цӀий Ӏодахар мара хӀама хилац. Из дӀа хӀама ала воалл со. Из дӀакхетар долаш вай наха дийна. Кхоана ломцо вай зе бала хургбоацаш. Дала лорадолда вай воча хӀамах, Дала иман сабар лолда. Цхьа хӀама дар аз. Тхо укх мехкашка, укх мехка де баллаш саг дегӀа, тхо шуца да, шу дезача хана тӀехьа да, хургда да, мохк бахьанца вачча дийна, шоана деша дӀадоагӀа да. Уж ЦӀечой Ӏалихан кхо-виъ саг вац шоана кхестар. Е деррига мохк, гӀалгӀай мохк ба хьона, ер дийна дезац яхар, тхо раьза дац яхар. Из дӀаховш хилалахь. Ассаламу Ӏалайкум, сайре хьажал боккхагӀбараш. Тахан укх лаьттан вопрос да укх мехка этта. Евкуровс, Кадыровс вӀашагӀкхийтта паччахьий ба аьнна, нохчий, гӀалгӀай мехкаш. Кулг яздаьд каьхата. Даьтта дӀале, тхо эгӀахьар хьалургда, обмен яь, равноценный обмен яь. А наха йоах, ер равноценный обмен яц, ер фу де яь йоах, оаха а йоах тахан, Налнаькъан да тхо вӀашагӀкхийтта укхаза метте. Тхо раьза а дац. Тхога ца хоатташ, нахага хоатта ца хоатташ, е референдум йоацаш, е российский конституцица доацаш, е ингушский конституцица доацаш, в нарушение всех норм кулг яздаь дӀабахаб йоах наха, оаха йоах тахан. ТӀаккха тахан тха требование депутаташ ба яхача наха ратифицировать из документ ма де. Оаха тахан оаха баьча балхах налогаш телаш, оаха зарплата телаш, балха этта багӀаш болча наха оаха яхар де деза аьнна, укх кагийча наха, боккхагӀчар требование я из. Ма де. Кулг ма язде, обсудить де, нагахьа санна нохчашкахьа нохчаша, гӀалгӀашкахьа гӀалгӀаша, тӀаккха орстхой лаьтта да яхаш ма дий, орстхошца царна иштта вӀашагӀдоахаш, тахан вӀашагӀдоаккхаш да вай дерригаш. ВӀаший дагадаьнна, боккхагӀчар вӀашагӀкхийтта, боккхагӀчар де, политически грамотный болчар политически де, историкаш хьавӀашагӀтеха, нагахьа вопрос вай цхьана, вай бусалба нах да, шарӀанца да, российский законах подходить деш да, конституцена против дац аьнна, вопрос решить деш хуле, оаха шаккхе кулг яздаь, тӀехьадаьнна, ура а да. Тахан духьал да тхо, тахан оаха требовать ду, из каьхат чакх ма далийта, цу каьхата кулг ма язде аьнна. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама да, хьажал, 44-го года хьабоагӀаш е дехьара бала ба, хӀирашцара бала. Район дӀа а яьккха, город дӀа а яьккха, вӀашагӀтеха, юха вӀашагӀдийкъа-дийкъа, хӀанз уступить даь, подписать даь, берригаш иша болх, берригаш иша болх ма укх зӀамигача къама беш. Тахан Клим бисаб 8 километр, 9 километр. ХӀанз Джейрахский район дӀаяьккхачул тӀехьагӀа как раз провокацеш дӀайолаеннай. ТӀаккха фу хул вайх? Вай республика яц, е къам дац, е цхьаккха хӀама дац, тӀаккха чу а даха Ӏовужа дезаш ма дац вай деррига. Тхо раьза дац, йоах оаха. Тхога хатта, йоах оаха. Боккхийча наха яхар де, йоах оаха. Къамо яхар де, йоах оаха.